mis ainult seda on näha, mida kõik on näha. See ei ole. Nii parem on silma. Mõtlesin, et ma kaupo vaja siia nüüd seisma. Võtsin kaupo taas, et nii kus on kõik. Paned sinna, kas nurka või? Filmima. Igas nurgas üks kaupo. Mul on kogu neli kaupo. No ongi igas nurkas.